turisti. Abertura, abertura. Agora vocês vão andar na linha. Ai, pra onde que eu tenho que ir?